Chipani cha Malawi Congress Party chikupitirira kukhala ndi mpungwepungwe mkati mwake maka pa mamembala ake pakusamvana mu zinthu zosiyanasiyana. Mamembala ambiri akukhalira kuyankhulana mosakhala bwino pamene zifukwa zake zenizeni ndi nkhani ya utsogoleri umene uliko, umene mbali ina ikumachita opti kuti achakwera ameneka atule pansi udindo chifukwa adawalephera kuwapambanitsa pa 16 September. Ndiponso nkhani ina ndiyonena kuti achichola banda adalemba kalata yolembera mtsogoleri wachipanichi amene wa Lazarus Makikafe chakwera, imene anthu ena kumene kusadagwirizane nazo nde zinafika ponena kuti anthuwa adafika pomakangana kudzera pa tsamba la mchezo la WhatsApp, ndipo malo make nkhani yokhuza mkanganowo idafalikira kuonekanso pa intaneti imene mawayilesi ngati Zodiac Times komanso ma station ena ayikamba nkhani imeneyi. Koma malingana ndi zimene zikuchitika kumeneko ku chipaniko cha Malawi Congress Party zopereka mchikayiko komanso mafunso kunena kuti chipanichi chikupita kuti. So taonera video iyi mumvere momwe zinakhalira kumeneko ku Malawi Congress Party. Pamene mpungwepungwe ukuoneka kuti kupitirira chipani cha MCP pamene zokambirana za tsamba la mchezo la WhatsApp zaonetsa akuluakulu ena akusinthana mawu. Akuluakuluwa ndi mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma a Simplex Chichola Banda komanso wachiwiri kwa mlembi wamkulu a Gerald Kazembe ndi ena. Isaac Salima akufotokoza zambiri. Anthu ena aditsina khutu kuti nkhaniyi idayamba pamene zidadziwika kuti pali kalata imene ikusonyeza kuti mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma nyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda adalembera mtsogoleri wa chipanichi a Lazarus Chakwera yomufotokozera zinthu zina ndi zina. Kalata ikuonesa kuti sidakomere anthu ena mchipanichi kuphatikizapo wachiwiri kwa mlembi wamkulu a Gerald Kazembe amene akuoneka kuti adasinthana mawu ndi Chichola Banda kudzera pa tsamba la mchezo la WhatsApp la chipanichi. Lolemba Akazembe adanena kuti nkhaniyi ndi ya nyumba kotero kuti sangakambepo zambiri, ndipo malipoti akuonesanso kuti akuluakulu ena a chipani cha MCP Lolemba sadachita nawo msonkhano wapadera umene nthumwi za chipanichi zidali nawo pokambirana pamene Chichola Banda ngati mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma amayembekezera kuyankhapo pa zimene mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika adayankhula mnyumbayi. Mkulu wina mchipanichi waditsina khutu kuti anthuwa adachita izi malinga ndi kusakondwa ndi mmene zikuyendera zinthu mchipanimo. Amene amayankhulira chipani cha MCP a Jesse Kabwira adati sangayankhulepo pa zimene zidachitika pa tsamba la mchezo, ndipo tidawafunsanso chifukwa chimene akuluakulu ena chipanichi sadakhale nawo pa msonkhano umene udachitika Lolemba mmawa. Akabwira adati sadauzidwe za anthu amene adachita nawo komanso amene sadachita nawo msonkhanowu. Koma akatswiri pa nkhani za ndale a George Jaima wati zimene zochitikazi zikuonesa kuti muli kugawikana mchipani cha MCP. Ine ndakhala ndikunena kuti bala lalikulu silibisika chifukwa limanunkha komanso limadziwika limayitana cheche. Timanena kuti ku Malawi Congress Party kuli mavuto akulu, mikangano, kulimbirana maudindo. Lero ndizi zatuluka zikutanthauza kuti mchipani cha Malawi Congress Party mavuto alimo ndithu, ngakhale kuti woyankhulira amakana kuti mulibe mavuto. Pakatipa pakhala pali malipoti amene akhala kumveka kuti magulu awiri abuka mchipani cha MCP pamene gulu lina likufuna kuti mtsogoleri wa chipanichi a Lazarus Chakwera apitirize kukhala pa udindowu, pamene ena akufuna kuti chipanichi chichititse msonkhano waukulu ndi kusankha mtsogoleri wina. Ndikukhulupirira kuti mwaonera komanso kumvetsera bwino lomwe momwe zikuyendera kumeneko ku chipani cha Malawi Congress Party. Kumafunso nkomati kodi zimenezi zikutanthauzanji nanga zifuna zibwerense kapena kupereka chithunzithunzi chanji maka patsogolo la chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Kamba kunena kuti mkangano wayamba kalekale ndithu kubuka, taona mbuyo omwe ena akutuluka chipanichi yes taona ena akulankhulaso zosiyanasiyana, ndipo posachedwa panso pali nkhani imene ikuvuta imene kufikira tsiku lero tangokhala kaye chete tikudikira tione kuti zikhale motani. Koma nkhani yayikulu ndiona kutinso pa tsamba la mchezo la amene wa Ayuba James mmodzi mwa anthu amenenso ndi osatira chipani komanso ndi member wa chipani chimenechi cha MCP adalemba pa tsamba lake la mchezo kunena kuti
mtsogoleri ameneyi Dr. Lazarus Maikafe Chakwera ngati akufuna kuzachita bwino masankho mchaka cha 2030 akuyenera kuti apangidwe medical surgery kuwachotsa magazi awo onse ndi kuwachita implant magazi amene ndi a group O, zimene zimaoneka kuti ndi insati kapena kuti kunyoza. Komano nkhani yonse ukhaza nkhani imene sitiyankhulapo kwambiri, komano nkhani yayikulu ndiona kuti kuchipani chimenechi kukuoneka kuti mgwedegwede wachuluka ndithu, zikuonesa kuti pena pake apakuyenera ndithu pakonzedwe, ndipo ngati chipani sichisamala akhaleno akugwera kumphompho, chifukwa chona kuti tsogolo la chipani likhala likugwera pansi, likhala likudzimirira chifukwa chona kuti zinthu zikhala zosayenda, chifukwa kuti anthu ngati sakutolerana maka kuchipani sizimaperekanso tsogolo labwino. So ndikukhulupirira kuti mwakwanisa kumvetsetsa ndithu, so ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu kunena kuti nkhani imeneyi mukuiona bwanji, nanga mungathe kuperekapo maganizo anji pa tsogolo la chipani chimenechi cha Malawi Congress Party kutengera mipungwepungwe ndi mgwedegwede umene uliko kumeneko ku chipani. Malo moti chipani chikhale pansi kuchita sort out ma issues amenewa zobweretsanso mikangano yosakhala bwino. Monga duka akamba kale mu nkhani mafotokoza kuti komiti ya kumeneko ku chipani cha MCP idakanikanso kukhala ndi mkumano omwe akanathandizira kunena kuti amenewa luchichura banda kuti akakhale ndi zoyankha pamene nyumba ya malamulo imaseguliridwa. So zooneka kuti kuli kuchitika mkulirano ndithu kunyanyalirana zochitika, nangano ngati anthu sakubwera ku meeting imene mmayeneka mukambirana zokachita present ku nyumba ya malamulo, ndi kuti pamene pozofuna zitanthauze kuti chani, nanga kuti tinene kuti mtsogoleri amene mukumufuna pambali ponena kuti achichola banda komanso achiwakawera sakufunda, komano achichola banda zooneka kuti pali kagulu kena kamene sakufunanso amene wachichola banda akukhala leader of opposition mu nyumba ya malamulo. So nkhani yokuza nkati mwa chipani chimene chindi nkhani imodzi imene yavuta kwambiri. Kwa musaiwale mayi uja Jessica Bwira yemwe nthawi zonse amakonda kubakira chilichonse wakana kulankhulirapo pa nkhani ndipo akuti iye sakudziwa kuti zimene zikuchitika motani. So ndidziwe monga ndakamba kale kudzera mu comment section maganizo komanso mfundo zanu zikuza nkhani ya chimene ya zomwe zikuchitika ku chipani cha Malawi Congress Party. So mu video ya msiku lero mudali ndine wanu nthawi zonse Mark Thompson, ndipo ngati mwakonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene tikukonzerani pano pa Sam Vita YouTube channel. So bye.